Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para alim ulama, para ustaz, para guru ngaji, para tokoh masyarakat, para jamaah pengajian, sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ hormatè, sè bhâdhân kaulâ cintaè. Alhamdulillah, è arè mangkèn kaulâ sapanjhennengngan bisa hadir apolong è sèttong majlis sè sangat saè. Majlis ka'dinto adalah majlis èlmo, malar moghâ majlis sè saè ka'dinto nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan sè hadir ka'dinto orèng saè. Amin. Orèng saè ka'dinto paghi' pagghunna bâdâna sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, samangkèn ka'dinto ghi' bâdâ neng bulân Sabâ lagi. Ghi' bâdâ sisa-sisa karè-karèna tellasan, ya. Kaulâ sebagai pengasuh pengajian, jhughân alè-alè abdhina, ponakan abdhina manabi bâdâ sala, abdhina nyo'on sapora, ngghi. Panjhennengngan manabi bâdâ sala jhughân sapora, ngghi. 0-0, ngghi. 0-0, ngghi. Nah, mangkèn la 0-0 tadi dosa, panjhennengngan dosa polè, ya. Kaulâ sapanjhennengngan ghi' bhuru ampon ngalaksana'aghi pasan bulân Ramadan. Moghâ-moghâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân malar moghâ dhâddhi sabâb èsapora dosa-dosa kaulâ sapanjhennengngan. Jhughân ollè rahmat Allah, ollè pangaporana Allah, ollè ridhona Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Jhughân malar moghâ bisa apangghi polè sareng bulân Ramadan sè bhâkal dâteng kalabân kabâdâ'ân sè lebbi saè. Amin, ya Rabbal Alamin. Kaulâ sareng panjhennengngan ghi' bhuru bâdâ neng bulân Ramadan, bulân pasa. Kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sareng syarè'at, sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sareng Allah ka'dinto ta' ollè dhâ'ârân sè saongghuna dhâ'ârân ka'dinto adalah halal. Ta' ollè ngènom sè kamma ènoman ka'dinto adalah halal. Jârèya dhâ'ârân panjhennengngan dhibi'. Ngènomna panjhennengngan dhibi'. Ta' ollè dhâ'âr è bâkto abâ', ta' ollè ngènom bâkto abâ', panjhennengngan towan. Lagi. Jhughân panjhennengngan ta' ollè napa? Tèdung polong binèna sampèyan, ya. Ya, orèng binè, padahal binè sampèyan dhibi' nèka halal nèka. È bâkto abâ' ta' ollè. Panjhennengngan kuat, bisa, lagi. Nah, nèka torè èterrossaghi. Samangkèn bâdâ neng di luar bulân Ramadan, ayo sè haram kaangghuy bhâsa panjhennengngan dhâ'ârân, ngènoman, orèng binè' sè haram, ayo èjhâuwè. Panjhennengngan sè halal bisa nyauwè bâdâ bâkto abâ'. Nah, tantona kodhu bisa nyauwè dâ' ka napa sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu. Dhâddhi, mè' terros ta' nambâi dhusa polè, ta' dhâddhi dhusa polè. Kaulâ sapanjhennengngan ampon la pasa. Sè kamma dhâddhi sabâb dhusa-dhusa kaulâ sapanjhennengngan èsapora sareng Allah, ampon jhâ' nambâi dhusa polè. Nah, nèka bâdâ dhâbu, bâdâ dhâbu dâri Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri ka'dinto toman adhâbu dâ' ka Imam Waqi'. Imam Waqi' nèka ghuruna Imam Syafi'i. Imam Sufyan Ats-Tsauri toman dhâbu nganèka, è bâkto tellasan nèka. Dhâddhi artèna marè bulân pasa nèka sè kodhu èkalako bhâsa panjhennengngan sebagai umat Islam sopajâ dhâddhi orèng sè salamet bâdâ dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Sufyan Ats-Tsauri adhâbu sanèka, "Inna awwala ma nabda'u bihi fi yaumina hadza ghaddu absarina." Nèka è bâkto dina napa? Tellasan nèka, arè tellasan. Nah, pas tellasan, Imam Sufyan Ats-Tsauri sareng Imam Waqi' nèka menuju ke masjid, nèka dhâbuna nèka. Pertama kali sè harus èkalako kaulâ sareng panjhennengngan sebagai umat Islam, èngghi ka'dinto ghaddu absarina, ajâgâ mata, ajâgâ pandangan mata, jhâ' sampè' neggu dâ' ka parkara sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan? Dhâddhi, marè ngalakonè pasa bulân Ramadan, sè harus èjâgâ kaulâ sareng panjhennengngan ajâgâ mata. Ajâgâ pandangan mata, jhâ' sampè' nèngalè dâ' ka sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kaulâ sareng panjhennengngan bisa ajâgâ mata, ta' sampè' nèngalè dâ' ka sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng sè salamet, bhâkal dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ. Artèna ta' bânnya' ngalakonè dhusa. Artèna kaulâ sareng panjhennengngan ta' bhâkal sampè' ngalakonè dhusa, ta' sampè' nèngalè orèng binè' sè bânnè mahramma, ta' sampè' bhâkal ngalakonè napa? Dhusa mon-temmon, dhusa sè bu-tegghuwân bi' orèng binè' laèn, lu-ghellu bi' orèng binè' laèn, sampè' ngalakonè zina bi' orèng laèn, bhunten, ta' sampè' terjadi nèka. Mon kaulâ sareng panjhennengngan bisa ajâgâ mata, mon kaulâ sareng panjhennengngan bisa ajâgâ pandangan mata. Karna apa? Sadhâjâ dhusa ka'dinto, Bu, nèka èawalè kalabân pandangan, kalabân mata. Mon mata jelalatan ta' èjâgâ, neggu, bu, raddhin, yâ. Sè binè', oh, ghântheng rajâ. Akhèrra timbul keinginan, sètan andi' cara untuk menggoda kaulâ sareng panjhennengngan. Rayu, yâ, raddhin, yâ. Hajâ ghellemman, yâ. Sè binè' jhughân sanèka, ègodâ bi' sètan. Rayu kana' lakè', yâ, hajâ ghellemman, yâ. Gara-gara pandangan, gara-gara nèngalè sè èharamaghi sareng Allah, akhèrra kenalan. Akhèrra padâ mènta nomer HP, nomer telpon. Akhèrra pon-telponan. Mara nèka mon-temmon. Mara nèka ghu-tegghu'ân. Mara nèka yom-ciyoman. Mara nèka aghelluk, salèng aghelluk, peluk-pelukan. Mara nèka mecuwet. Zina mereka, lha nèka. Dâri mata. Sadhâjâ nèka dâri pandangan mata. Ta' mungkin orèng nèka, Pak, moro langsung azina bi' binèna orèng. Ta' mungkin orèng nèka azina bi' lakèna orèng langsung, secara langsung. Ta' mungkin. Kabbhi nèka èkabidhân kalabân pandangan, kalabân nèngalèn. Dhusa nèka èkabidhân kalabân mata. Makana orèng sè bisa ajâgâ matana, nèka insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ, bhâkal dhâddhi orèng sè salamet, bâdâ è dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Nah, nèka. Napa polè mangkèn orèng binè' mangkèn, Pak? Mon kaulâ sareng panjhennengngan sebagai orèng lakè' ta' ajâgâ mata, dhu. Ta' andi' todus sala orèng binè' mangkèn nèka. Bukka'an kodhung, bukka'an aurat, bukka'an soso, bukka'an pokang. Mon ta' ajâgâ mata, akhèrra tergoda. Makana jhâ' tèngalèn, hindarèn. Mon panjhennengngan ajhâlân teppa' neggu sè ajhâlân sè katèngal, dhuli mèngo, dhuli berpaling. Jhâ' tèngalèn, pon, atolè, pon, jhâ' tèngalèn terros. Nèka, jadi, nèka ketika bâdâ orèng lakè' ka'dinto atanya, angabâlâ, adhâbu dâ' ka Hasan Al-Basri, adhâbu sanèka, "Ya Hasan Al-Basri, inna nisa'al ajami yaksyifna sudurahunna wa ru'usahunna." Hasan Al-Basri. Orèng-orèng binè' ajam nèka, orèng-orèng binè' ajam nèka orèng sè salaèn orèng Arab, Pak. Salaèn orèng Arab, orèng Jhâbâ. Orèng Madhurâ, orèng Inggris, orèng Jerman, orèng Bâlândhâ nèka, pokok salaèn orèng Arab nèka nyamana orèng Ajam. Ajam. Nah, nèka ca'èpon orèng nèka dhâbu dâ' ka Hasan Al-Basri, orèng Ajam nèka Hasan Basri. Nèka yaksyifna sudurahunna wa ru'usahunna. Nèka anu, Hasan Basri, apa mokka'an napa dhâdhâna, mokka'an sosona. Bân jhughân wa ru'usahunna, ta' kodhungan, apa ta' kodhungan. Kadhi napa nèka Hasan Basri? Maka dhâbuna Hasan Basri, "Ishrif basharaka." Oh iyâ. Mon kakè katella' bâdâ orèng binè' mokka' soso, mokka' kodhung, mokka' aurat, dhuli anu, apa? Palèng sè kenapa nyamana? Hah? Dhuli mengos, dhuli sè kan, atolè, cèthèk terros, sè kan. Lah, mon nèko terros sampèyan dhusa. Bân akhirnya terjadi sètan nèka bisa ngudhâ dâ' kaulâ sapanjhennengngan. Akhirnya ngalakonè dhusa, mulai dâri sè kènè' sampè' ngalakonè dhusa sè rajâ. Nah, nèka. Orèng binè' nèka apa mokka'an kodhung, apa mokka'an soso. Nèka sè dhâddhi perangkap kaangghuy kaulâ sapanjhennengngan orèng lakè' sè bisa nyebbhâbbhâghi ngalakonè dhusa. Orèng binè' jhughân sanèka, karna mokka' aurat, mokka' kodhung, mokka' sosona, mokka' pokangan. Akhirnya ghudhâ, akhirnya padâ-padâ ngalakonè dhusa sè rajâ. Lah nèka sè kodhu èhindarè kaulâ sapanjhennengngan, makana kodhu ajâgâ mata. Bân polè orèng binè' nèka kodhu andi' rasa todus, Bu. Kodhu andi' rasa todus. Orèng binè' sè sesuai kodratnya nèka harus andi' todus. Mon bâdâ orèng binè' ta' andi' todus nèka berarti ta' sesuai dengan kodratnya. Orèng binè' apa mè' ta' andi' todus, ya? Sedangkan ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ngabây todus nèka bânnya'an 10. Allah ngabây todus nèka bânnya'an 10. Dan sè sanga', todus sè sanga' nèka kaangghuy orèng binè'. Orèng binè' nèka todus sè sanga' mesthèna. Maka namong para bu nyai nèka orèng-orèng sè tako' dâ' ka Pangèran, orèng binè' sè tako' dâ' ka Pangèran, nèka pastè andi' todus. Lah kan kodhuna to andi' todus, karna todus orèng binè' nèka sè semesthèna nèka sanga'. Mon orèng lakè' todus nèng sèttong. Orèng lakè' sèttong todus. Makana gheddhi orèng lakè' sè cè' todusan sara nèka tadâ' gheddhi. Karna todus nèka sèttong, mon orèng binè' sanga'. Makana sampèyan toman nemmo orèng binè' mandi nèng songay, èbukka' kabbhi pas ètotobhâ sèttong sanèka to. Toman nemmo? Ta' nemmo, yâ. Karna todus sanga'. Mon orèng lakè', karna todus sèttong, ètegghu', èperghem, lonca' pon dâri attas, yâ. Bânnya' ghi, bâdâ ghi. Bâdâ, karna todus sèttong mon orèng lakè' nèka, Pak. Mon orèng binè' todus sanga', makana tadâ' orèng lonca' dâri attas, èperghem sèttong tadâ'. Èngghi, karna todus sanga'. Lah nèka kodrat orèng binè' nèka nga' nèka todus sanga'. Nah, dhâddhi kodhuna sanèka. Nah, tapè ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng binè' nèka jhughân andi' kalebbiyan, ghi. Andi' kalebbiyan è dâlem apa? Masalah kenyamanan, ghi. Masalah kenyamanan dalam hubungan intim lakè binè'. Lah, nèka orèng binè' bâdâ kalebbiyan polè, Pak. Dhâddhi orèng binè' nèka todus sanga', jhughân kenyamananna dalam tèdung nèka 9, apa, 17 tahun ke atas, ya, ya. Lho, nèka bi' Pangèran bâdâ kalebbiyan. Nyaman orèng binè' nèka 99. 99. Dhâddhi Allah ngabây nyaman nèka 100. Orèng binè' kenyamanan dalam tèdung lakè binè' nèka 99. Orèng lakè kenyamananna nèng sèttong. Sèttong to orèng lakè nèka, Pak. Orèng binè' kenyamananna 99. Tapè walaupun orèng binè' nèka kenyamananna nèka 99, karna todusâ sanga', ghi. Dhâddhi, teppa' apolong kassa, mon ètanya'aghi bi' bapa'na, "Nyaman?" "Sanèka tao." Ghi. Karna todusâ bânnya', sanga' todusâ. Mon orèng lakè' jârèya todusâ sèttong, aghârreng, ghi. Èngghi, bâdâ tangghâ kaulâ nèka, èpon carètana abah nèka. Sè lakè' ngoco', "Nyaman, Lè'?" Tanya'aghi polè, "Nyaman, Lè'?" "Sanèka polè." Todus sanga', ghi. Ngoco' sè lakè' nèka tanya polè, "Nyaman, Lè'?" "Nyaman-nyaman, kok." Nèka carètana abah nèka. Tapè, ghânèka, walaupun to nyaman nèka 99, tapè ètotobhi todus sanga', dhâddhi ètotobhi. Nah, bân jhughân Allah ngabâs syahwat nèka bânnya'an 10. Syahwat nèka 10. Syahwat dalam anu nèka, syahwat dalam hubungan intim nèka, Allah ngabâs syahwat nèka 10. Sè sanga' nèka ghâdhuwânna orèng binè', sè sèttong andi'na orèng lakè'. Tapè, walaupun syahwat orèng binè' nèka rajâ, tapè ètotobhi kalabân todus sè rajâ, maka dhiddhi' jhârâng orèng binè' mènta kadâ' nèka, ghi. Karna todus, walaupun syahwat rajâ, todus. Orèng lakè' makè syahwatna sèttong, tapè todusna sèttong, mènta terrosan, ya. Dhâddhi orèng lakè' nèka kalah, to, Pak. Orèng binè' nèka mennang, to. Tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala ngabâi akal, lah nèka bânnya'an 10. Lah nèka orèng lakè' mennang nèka. Allah ngabâi akal bânnya'an 10, orèng lakè' nèka sanga', orèng binè' sèttong. Akal orèng lakè' nèka, orèng binè' sèttong. Orèng lakè' akalla sanga'. Makana orèng lakè' kadhung pènter, pènter sanga'. Tapè bâdâ kèya orèng binè' nèka sè pènter sara makala orèng lakè', tapè jhârâng. Karna Allah ngabâi akal nèka 10, sè sanga' andi'na orèng lakè', sè sèttong andi'na orèng binè'. Makana, karna akal orèng binè' sèttong, akal orèng lakè' sanga', bânnya' orèng binè' èco-koco bi' bapa', bi' lakèna, ghi. Èco-koco. Èngghi, Bu, èco-koco, Bu. Èngghi. Karna akal orèng binè' nèka sèttong, orèng lakè' sanga'. Dhâddhi, intina, Bu, panjhennengngan sebagai orèng binè' nèka kodhu andi' rasa todus. Mon orèng binè' kan tadi todus, orèng binè' napa nèka ta' sesuai dengan kodratnya. Karna Allah ngabâi orèng binè' nèka kan èberri' sifat todus sè bânnya'an. Èngghi ka'dinto sanga'. Mon orèng binè' ta' todus, aduh, orèng binè' apa nèka? Dhâddhi, ayo, ka'usa panjhennengngan mangkèn bâdâ neng di luar bulan pasa, maka ka'usa panjhennengngan kodhu bisa ajâgâ mata, jhâ' sampè' ngalakonè dhusa. Karna dhusa nèka, Pak, ca'èpon Ibn Mas'ud, "Al-ithmu hazzazul qulub." Nah, dhusa nèka, Pak, mara'aghi napa, ghi? Mara'aghi sossa nèka atè. Orèng sè ngalakonè dhusa nèka pastè atèna sossa. Bân polè nyakè'aghi dâ' ka atè, "Oh, anu apa kok ngalakonè dhusa nèka?" Èngghi, dhusa nèka nyebabaghi sossa dâ' ka atè, petteng dâ' ka atè nèka. Makana, napa? Orèng sè ampon nèngalè dâ' ka dhusa, bâdâ orèng binè' raddhin ètengghu, bâdâ orèng mokka' sosona ètengghu, bâdâ orèng mokka' pokangnga ètengghu, lho, berarti sètan nèka andi' perangkap. Andi' lan-jhâlân ngodâ dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sebagai orèng lakè'. Jhughân orèng binè' jhughân nga' nèka. Bâdâ orèng binè' ta' ajâgâ dâ' ka mata, ghântengnga jhâ' bhâghus bâdânna. Mon ta' ajâgâ pandangan mata, akhèrra sètan andi' perangkap, andi' jhârèng kaangghuy ngodâ kaulâ sareng panjhennengngan. Akhèrra tergodâ, akhèrra orèng binè' ngarayu, todus èlang, pon. Akhèrra ngalakonè dhusa. Karna ngalakonè dhusa, akhèrra sampè' dhâddhi sabâb èpamaso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik. Maka dâ' ka'dinto, ayo, ka'usa panjhennengngan jâgâ pandangan nèka, jâgâ mata nèka, jâgâ mata jhâ' sampè' nèngalè lèntèkan napas sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sè partama kalè ka'dinto lakar anu, Pak, napa, nèngalè bhârâng sè èharamaghi sareng Allah nèka hokomma wajib, Pak. Wajib. Ghaddul basar fardun, wajib. Ala rijal, kaangghuy orèng lakè' jhughân wajib. Kaangghuy orèng binè' jhughân wajib. Allah nèka sè adhâbu è dâlem Al-Qur'an. Orèng lakè' nèka wajib ajâgâ mata, jhâ' sampè' nèngalè nèka napa sè èharamaghi sareng Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dzalika azka lahum, innallaha khabirun bima yasna'un." Nèka wajib ajâgâ mata nèka. Jhughân bu-embu, jhughân èwajibaghi ajâgâ mata, jhâ' sampè' nèngalè nèka sè èharamaghi sareng Allah. Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha." Wajib, Bu. Wajib ajâgâ mata nèka wajib. Maka karena ka'dinto, mon kaulâ sareng panjhennengngan ta' bisa ajâgâ mata ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan maso' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga orèng sè bisa ajâgâ pandangan nèka, ajâgâ mata ta' nèngalè nèka sè èharamaghi Allah nèka, nèka bisa dhâddhi jaminan orèng ka'dinto maso' ka sowarghâ. Orèng mon bisa ajâgâ mata, kan orèng sè bhâjjhrâ. Bhâjjhrâ ta' bhâkal maso' ka naraka, tapè bâdâ jaminan maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto toman adhâbu sanèka, "Idmanu li sittan min anfusikum." Admanu lakumul jannah. Kanjeng Nabi adhâbu. Anu ya, apa nyamana? Jâgâ ya, ennem parkara ya. Maka engko' bhâkal ajhâmin kakè jâ bhâkal maso' sowarghâ. Nah, kan? Kaulâ sareng panjhennengngan soro ajâgâ parkara ennem nèka, Pak. Parkara ennem nèka soro jâgâ. Soro jâgâ. Maka, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Engko' bhâkal ajhâmin kakè maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Usduqu idza haddatstum." Nah, nèka, jâgâ nèka. Mon napa? Usduqu, pabhender. Mon ngoca' jâ pabhender. Pajhujhur, jhâ' carpak. Pajhujhur, mon ngoca'na pajhujhur, jhâ' carpak. Itu. "Wa aufu idza wa'adtum." Bân tekkanè, mon kakè ajhânjhi. Mon ajhânjhi ka orèng teppatèn. Mon jhânjhi teppatèn, mon jhânjhi engko' lagghu kassa', dâteng sampèyan, teppa' jhânjhina nèka. Engko' mon dhâddhi DPR misalnya engko' bhâkal marèya-rèya, teppatèn. Misalnya nyalon petènggi engko' mon dhâddhi bhâkal jârèya, teppatèn. Maka orèng sè neppatè nèka jhânjhina nèka bhâkal ètangghung, èjhâmin sareng Kanjeng Nabi maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa addu idza tumintum." Nah, nèka. Mon èberri' kepercayaan, èberri' amanah, tekkanè. Mon èberri' amanah, jâgâ. Jhâ' èsèya-sèyaghi, èparcajâ soro nebbhu pèssè, pèssèna masjid, misalnya lho. Nèka harus anu, èjâgâ ongghu, jhâ' sampè' berkhianat. Bân wahfazu furujakum, bân jâgâ farjina, jâgâ harga dirinya. Harga diri jâgâ. Jhâ' sampè' azina, jhâ' sampè' amaksiat. Wa ghuddu absarakum, sè nomer lèma', jâgâ pandânganna kakè. Matana tek jâgâ, jhâ' sampè' nèngalè nèka sè èharammaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer ennem, wa kuffu aidiyakum. Bân napa? Cegghâ tanangnga jhâ' sampè' nokol orèng, cegghâ tanangnga jhâ' sampè' ngèco'. Mon ennem nèka bisa panjhennengngan jâgâ, Maka Allah, maka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bhâkal ajhâmin dâ' kaulâ sareng panjhennengngan mon ngalakonè ennem ka'dinto bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka sè palèng penting kan, "Waghuddu absharakum," ajâgâ pandangan mata. Mon kaulâ sareng panjhennengngan bisa ajâgâ pandangan mata, maka kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal èjhâmin maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ka sadhâjâ nèka sè dhâddhi pokok permasalahan nèka pandangan mata, Pak. Maka panjhennengngan manabi amaèn dâ' compo'na kancana sampèyan otabâ dâ' tarètanna sampèyan, misalnya, compo'na ghântheng, bhâghus, istimewa, hajâ istana, jâgâ matana, Ka'. Jâgâ, jhâ' tèngghu kabbhi. Jhâ' ghântheng ajâ. Jhâ' tèngghu, pon. Oh iyâ. Rèng kata, pon. Ya, alhamdulillah, walaupun tadi wong arèya tapi pola engko'. Sè penting engko' ta' kaojhânan. Sè penting engko' iso tennang ibadah. Sè penting engko' ta' andi' otang. Sè penting engko' ta' korupsi. Sè penting engko' ta' nipu orèng. Mon jâgâ pandangan mata, salamet sampèyan. Mon sampèyan ta' bisa ajâgâ pandangan mata, tèngghu bungkona molaè dâri bâbâ sampè' dâ' attas, molaè dâri koco', molaè dâri budi sampè' dâ' adâ' tèngghu kabbhi. Jâgâ, bungkona andi' bârâmpa, yâ. Bilâ ko' sè andi' arèya, andi' bungko arèya. Ètèngghu terros, akhèrra sètan andi' jhâlân modho dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Akhèrra korupsi. Akhèrra lako ngalembur sampè' ta' bhâjâng, sampè' ta' ibadah, sampè' loppa dâ' ka Allah. Akhèrra nipu. Ghânèka mon ta' bisa ajâgâ pandangan mata nèka. Dhâddhi sadhâjâ nèka èkabidhâ kalabân pandangan mata. Panjhennengngan mon nèngalè bâdâ orèng andi' mobil ghântheng, mon bâdâ orèng andi' sepèda larang ghântheng, jhâ' abâs. Sakejjhâ' bhâi abâs. Oh iyâ, bhâghus, biyasa, tapè ta' kèng matè sepèdana. Oh, motor sè bhâghus ta' kèng matè, jhâ' ta' terros. Enjâ', dinah ko' makè sepèda, bâ-jubâ' sè penting nyaman, sè penting kennèng ghâbây ngajhi, sè penting kennèng ghâbây silaturahim, sè penting kennèng ghâbây entar haul, sè penting kennèng ghâbây entar pangajiân. Nèka mon sampèyan nèngalè bâdâ orèng ahli ibadah, lha nèka panjhennengngan kodhu èrèng. Allah, cè' senneng ko' nèngghu orèng jârèya. Ahli ngajhi orèng jârèya. Cè' senneng ko' nèngghu orèng jârèya ahli berjamaah. Cè' senneng orèng jârèya ahli entar haul. Cè' senneng orèng jârèya akhlakka bhâghus. Cè' senneng orèng jârèya lambâ' ta' meddhit. Cè' senneng orèng jârèya mon abhânta jâ alos sopan. Cè' senneng orèng jârèya ahli sholawat. Lho, mon dâ' kabhâghusân paèrè sampèyan, Pak. Tèngghu jhelling, bilân ko' sè èsonga' jârèya. Mon urusan dhunnya sampèyan nèngghu dâ' bâbâ. Mon urusan kabhâghusân tèngalè dâ' attas. Ya Allah, cè' senneng akhlak orèng jârèya ko' kodhu bisa nèro. Cè' senneng orèng jârèya ahli ibadah, ahli ngajhi, ko' kodhu ahli ngajhi kèya. Cè' senneng orèng jârèya ahli berjamaah, ko' kodhu terro iso ahli berjamaah kèya. Lho, kodhu nèng anèka, Pak. Dhunnya nèka ta' èghibâ matè, Pak. Panjhennengngan odi' bâdâ è dhunnya nèka sementara. Bhâkal matè kaulâ sareng panjhennengngan, Pak. Mon bâdâ neng akhèrat nèka selamanya. Mon kaulâ sareng panjhennengngan tertipu oleh dhunnya, akhirnya maso' dâ' ka neraka. Mon sampè' kaulâ sareng panjhennengngan matè dalam kabâdâ'ân ta' nyambi iman Islam, akhirnya maso' neraka saabidda. Mon kaulâ sareng panjhennengngan bânnya' ngalakonè dhusa, dhiddhi' ngalakonè amal bhâghus, akhirnya abit bâdâ neng sowarghâ. Ompama ngèbâ iman Islam, abit bâdâ neraka, Pak. Mangkana ayo sadar, dhunnya nèka sementara. Ayo pèkkèrraghi akhèrat. Pèkkèrraghi akhèrat. Pèkkèrraghi akhèrat, jhâ' pèkkèrè dhunnya, dhunnya nèka sementara. Sampèyan mangkèn ompama sibuk nyarè dhunnya, marè nèka matè. Ta' èghibâ, Pak. Sè èghibâ matè nèka bânnè dhunnya. Tapè amal bhâghus, ngajhi dhâddhi nèka sè bhâkal èghibâ matè. Sè bhâkal ngontongngaghi, sè nyebbhâbbhâghi bhâsa pajhât bahagia bâdâ è sowarghâ. Ngajhi, hadir pangajiân nga' nèka. Ahli berjamaah, ahli entar hol, bhâghus dâ' ka tarètan, bhâghus dâ' ka tatangghâ. Nèka sè bhâkal kèbâ matè nèka. Dhunnya nèka ta' èkèbâ. Bân polè dhunnya napa? Sowarghâ nèka ta' gratis, Pak. Sowarghâ nèka ta' gratis. Gratis dâremma sampèyan nèka? Gratis dâremma? Jeneng panjhennengngan nèka, Pak, manabi entar ka Solo, manabi ngènep bâdâ neng losmen sè dâ-modâ kassa', kodhu majâr sampèyan nèka. Losmen sè dâ-modâ nèka kodhu majâr sampèyan nèka. Ngènep neng losmen sè jeddhingnga bâ-jubâ', kamarra bâ-jubâ', katèdungnga jubâ', kodhu majâr. Napa polè hotel sè lebbi larangan polè, kodhu majâr lebbi larang polè. Ajhâk hotel, sampèyan ka jeddhing, entar jeddhing dâ' pasar, ya, Pak. Majâr apa ta' majâr? Majâr, ta' majâr, sampèyan koca'èn orèng, apa kopi orèng sampèyan? Dâ' jeddhing majâr, apa sowarghâ sampèyan ta' majâr, ta' usaha. Sowarghâ dâ' emma nèng sampèyan, kan? Sowarghâ dâ' endina sampèyan, kan? Ta' gratis sowarghâ, ya, Pak. Ta' gratis. Ya, pon dhâbuna Habib Muhammad, Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki adhâbu, "Ad-dunya ma hi mizah." Dhunnya ka'dinto ta' gratis. Ta' gratis dhunnya nèka. Dhunnya nèka bânnè tempat aghâjâ'. "Ad-dunya ma hi mizah." Dhunnya nèka bânnè tempat aghâjâ', bânnè tempat maèn-maèn, bânnè tempat nyarè kasennengngan. Sementara dhunnya nèka, kok sampè' nyarè kasennengngan bâdâ dhunnya, maka bhâkal sossa bâdâ neng akhèrat. Akhèr abit bâdâ neng naraka. Akhèr bisa selamanya bâdâ neng naraka. Gara-gara nyarè kasennengngan bâdâ dhunnya. Bâdâ tempat neng-senneng dhunnya nèka, Pak. Dhunnya nèka tempat napa? Tempat nyarè ghânjhârân sè cè' bânnya'an, nyarè ridhona Allah, nyarè rahmatta Allah. Bâdâ tempat neng-senneng. Ghi kodhu bânnya' ngalakonè ibadah, pasergep ngajhi, berjamaah, mon èojhân tatangghâ entar, bâdâ hol entar. Dâ' tatangghâ pabhâghus, dâ' entar pabhâghus, nèka. È dhunnya nèka bâdâ tempat manyamanan, bâdâ tempat neng-sennengngan. Harus serius bâdâ dhunnya nèka. Sopajâ maso' ka sowarghâ. "Wal jannatu ma hi balash." Bân sowarghâ ka'dinto ta' gratis. Nèka dhâbu Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki, ta' gratis. Sowarghâ nèka harus èbelli kalabân berjamaah. Sowarghâ ka'dinto harus èbelli kalabân sergep ngajhi, istiqomah ngajhi. Sowarghâ nèka bâdâ lejjhâna, Pak. Cè' padâ bân Ghustè Kanjeng Nabi, "Likulli syai'in asasun, wa asasul Islam." Likulli syai'in thariqun. Likulli syai'in thariqun, wa thariqul jannah al-ilm. Nèka. Sakabbhiyânna napa bhâi nèka bâdâ lejjhâna. Dâ' Sorbhâjâ bâdâ lejjhâna. Dâ' Malang bâdâ lejjhâna. Dâ' Jember bâdâ lejjhâna nèka. Sampèyan ta' onèng lejjhâna dâ' Sorbhâjâ, entar dâ' Sorbhâjâ. Dâpa' napa ta' dâpa'? Ta' dâpa'. Sampèyan entar dâ' Sorbhâjâ ka tèmor, dâpa' dâ' Jember sampèyan. Sampèyan entara ka Sorbhâjâ, lèbât dâ' lao', dâpa' dâ' Malang sampèyan. Tapè mon kalèro lejjhâna bâdâ è dhunnya, nèka ta' masalah. Entar Sorbhâjâ kalèro dâ' tèmor, karo posang sanèka tok sampèyan. Tapè mon sampèyan kalèro jhâlân dâ' sowarghâ, ta' tao lejjhâna dâ' sowarghâ, akhèrra maso' dâ' naraka, pèlèna coma duwâ'. Odi' bâdâ dhunnya nèka, mon ta' maso' sowarghâ, maso' naraka. Sedangkan lejjhâna dâ' sowarghâ nèka bâdâ dhibi' lejjhâna. Napa jhâlân-jhâlân dâ' sowarghâ? Al-ilmu. Likulli syai'in thariqun wa thariqul jannah al-ilmu. Mon terro maso' sowarghâ, kodhu ngajhi. Kodhu senneng ngajhi. Mon ta' ahli ngajhi, ta' bisa maso', Pak, karena lejjhâna dâ' sowarghâ nèka al-ilmu. Kodhu ngajhi. Nah, sampèyan lakar sregep ngajhi, berarti lakar pajhât terro maso' ka sowarghâ. Malah moghâ kaulâ sapanjhennengngan hadir pangajiân ka'dinto ollè ghânjhârânna maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nèka bâli polè ka masalah ghaddul basar. Orèng sè bisa ajâgâ pandangan mata nèka, Pak, nèka luar biasa hebat, Pak. Nèka bâdâ carèta nèka. Bâdâ nyama Sulaiman bin Yasar. Sulaiman bin Yasar nèka orèng soleh, nèka orèng saè. Sèttong bâkto Sulaiman bin Yasar nèka entar ka Mekkah. Entar ka Mekkah, jhâlân entar ka Mekkah sareng kancana. Ampon, ajhâlân. Akhèrra bâdâ pasar, ambu dâ' pasar. Parlo ngobângè dhâ'âr. Parlo ngobângè dhâ'âr. Pon, maso' ka pasar. Mara nèka sareng Sulaiman bin Yasar nèka kancana soro, "Kakè sè mellè kakanan, ko' adâ' dinna'." "Oh iyâ," mangkat kancana nèka. Lah, Sulaiman bin Yasar nèka, Pak, nèka orèngnga ghântheng. Orèngnga ghântheng sara. Bânnè coma ghântheng tok, ghântheng sara. Abâ'na bhâghus, abâ'na bhâghus, tèngghi, rajâ ghântheng sè. Bân polè, Pak, Sulaiman bin Yasar nèka è sampèng orèngnga ghântheng, bân polè orèng nèka sangat waro'. Waro' nèka orèng sè salalu ajâgâ ta' sampè' ngalakonè napa sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' nèngghu bhârâng sè èharamaghi, ta' nèngghu orèng binè' sè laèn, ta' nèngghu orèng binè' sè mokka'an aurat, bâdâ sosok tèla ta' ètèngghu. Mon katella' langsung atolè, langsung ta' nèngalè. Nah, nèka orèng waro' nèka. Bân jhughân waro' ajâgâ dâ' ka napa sè èharamaghi, ta' dhâ'âr bhârâng sè haram, ta' ngènom bhârâng sè haram. Nèka orèng waro' nèka. Dhâddhi sangat ghântheng bân polè sangat waro'. Nah, terros atoju' nèka, apa, Sulaiman bin Yasar nèka atoju' adâ' kanca. Ghântheng, ta'. Cè' ghântengnga sara. Lah nèka, pas bâdâ orèng binè' raddhin, lah nèka ta' ajâgâ mata nèka. Orèng binè' ta' ajâgâ mata nèka. "Wah, sapa rèya ghântheng, yâ?" Can orèng binè' nèka. Ngatèngal dâ' ka Sulaiman bin Yasar. Waduh, ghântheng rajâ. Akhèrra toron, èentarè Sulaiman bin Yasar nèka. Sareng orèng binè' nèka, ta' ajâgâ mata nèka orèng binè' nèka. Nah, orèng binè' nèka raddhin, Pak, tapè pakè cadar. Pakè cadar. Nèka dhâddhi ghântheng. Akhèrra entar nèka Sulaiman bin Yasar nèka. Pas toju' bâdâ neng adâ'ân Sulaiman bin Yasar. Nah, akhèrra ta' ghârusan. Nah, nèka ta' ajâgâ pandangan, akhèrra èghudhâ bi' sètan. Èghudhâ, akhèrra èbukka' cadar. Èbukka' cadar. Waduh, bukka', Pak. Raddhin, Pak. Hajâ napa? Hajâ rembulan, hajâ bulân neng tangghâl 15. Waduh, putih, raddhin. Nah, makanya orèng binè' nèka marè bukka' cadar, pas ngoca' dâ' ka Sulaiman bin Yasar nèka. "Na', na', engko' mènta, engko' terro, engko' terro, engko' terro. Engko' mènta, engko' terro." Maka Sulaiman bin Yasar nèka pas akhèrra notopè dâ' ka matana nèka, ètotopè matana nèka. Èsangghu orèng binè' nèka bi' Sulaiman bin Yasar nèka èsangghu mènta dhâ'ârân nasè'. Èsangghu mènta dhâ'ârân, "Engko' mènta, engko' terro, engko' terro." Akhèrra meddhem èparèngè dhâ'ârân. Ya, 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 ya. Nah, maka orèng binè' nèka ngoca' dâ' ka Sulaiman bin Yasar. Ngoca' sanèka, "Lho, engko' rèya bânnè mènta kakanan dâ' kakè, jhâ' bânnè mènta kakanan. Engko' rèya terro ngarebbhâghi dâ' kakè, jhâ' tèdung bersama. Hajâ lakè binè jhuwa. Engko' terro èghâllu kakè, engko' terro èano kakè." Ngoca' sanèka anu nèka. Orèng binè' nèka tergoda. Dhâri ghânteng Sulaiman bin Yasar, bân ta' ajâgâ mata, akhèrra èghudhâ bi' sètan. Karna ngoca' sanèka, "Enjâ', engko' rèya terro èghâllu kakè, engko' terro èjima' kakè, engko' terro tèdung bi' kakè." Ngoca' sanèka orèng binè' dâ' Sulaiman bin Yasar. Dhâri Sulaiman bin Yasar nèka orèng sè tako' dâ' ka Pangèran, orèng sè waro'. Akhèrra ngamok, Pak. Ngamok, ya, Sulaiman bin Yasar nèka. Ngamok, ma'ar sanèka, mèra. Abâ'na wajâna nèka. Pas ngoca', Bâh, kakè jâ orèng binè' sè èghudhâ Iblis kakè jâ. Kakè jâ ana' buwâna Iblis kakè jâ. Orèng binè' apa? Orèng binè' jalang kakè rè. Dhâbu sanèka, kambi notobhân matana sanèka, Pak. Kambi notobhân matana ngoca' sanèka. Ta' cokop sanèka, tako', dhâri tako'na. Totop matana sampè' cèthak nèka èsabâ' neng anu, neng antara to'ot nèka. Sanèka. Kambi ngoca' sanèka, "Kakè jâ ana' buwâna sètan, ana' buwâna Iblis kakè jâ. Dâ' remma kè ngoca' dâ' iyâ." Kambi nangès sanèka. Kambi nangès luar biasa nèka. Akhèrra orèng binè' nèka, Pak, katodhusan orèng binè' sè raddhin nèka. Orèng binè' sè raddhin nèka katodhusan akhèrra ètotop pon cadhârâ. Totop cadhârâ, akhèrra nyèngghâ. Karena sudah luar biasa dhâbu sanèka. Terros nangès sudah luar biasa nèka. Nangès. Pas akhèrra dâteng kancana ghellâ' nèka. Kancana ghellâ' dâteng, sè ta' abit dâteng kancana ghellâ', sè ngobângè nasè', sè ngobângè dhâ'ârân, dâteng, katèngal Sulaiman bin Yasar nèka nangès, keluar air mata, bersuara ghâ'-ghâ'. Akhir tanya, "Eh, arapa kakè nangès? Apa sè nyebabke kakè nangès?" Kancana tanya sanèka dâ' Sulaiman bin Yasar. Maka Sulaiman bin Yasar ngalès. Ta' ngako. "Enjâ', enjâ', adâ' pa-apa, adâ' pa-apa, enjâ', adâ' pa-apa. Engko' kèng karo enga' dâteng ana' binè', jâ. Engko' enga' dâteng ana' kènè', jâ." Maka kancana ta' parcajâ, "Enjâ', enjâ', enjâ', enjâ'. Pastè kakè bâdâ masalah kakè, bâdâ carèta kakè, jâ. Ta' mungkin kakè jâ nangèsèn ana'na kakè jâ neng tello arè. Kakè ningghâllaghi ana' pas kakè satèya kerrong sampè' ngès-nangès, ta' maso' akal. Pastè kakè bâdâ masalah. Ayo carèta'aghi." Akhèrra dessa' terros. "Ayo ngaku. Ayo bâdâ carèta, bâdâ carèta apa? Ayo carèta'aghi engko'." Karena èpaksa terros. Akhèrra ngako Sulaiman bin Yasar. "Anu, ghellâ' engko' rèya èdâtengngen orèng binè' raddhin. Pas dâ' engko' jâ mènta èjima', mènta èghellu'. Dhâddhi engko' rèya nangès satèya rèya." Nah, dhâbu sanèka. Maka, napa? Kancana ghânèka, anu, ngoca' sanèka. Maka kancana pas noro' nangès, kancana nèka. Maka kancana nèka noro' nangès. Nangès kancana nèka, noro' nangès juga. Nah, maka karena nangès, Sulaiman bin Yasar tanya, "Loh, kakè mè' noro' nangès, apa kakè? Apa sè nyebabke kakè nangès?" Maka jâwâb kancana, "Engko' rèya lebbi berhak nangès tèmbhâng kakè, engko' rèya. Engko' rèya lebbi berhak nangès tèmbhâng kakè." "Loh, mè' bisa?" Kan Sulaiman bin Yasar. "Loh, iyâ. Karena engko' rèya tako', ompama engko' dhâddhi kakè, pas èghudhu orèng binè' raddhin kadhâ' jârèya, engko' ta' kowat, kemarin. Ta' bhâkal mampu ko' nolak dâ' orèng binè' sè raddhin dâ' iyâ." Oh, dâ' iyâ. Akhèrra, empon, padâ nangès orèng duwâ' nèka. Padâ nangès, ya. Empon, padâ nangès. Mereka melanjutkan perjalanan. Melanjutkan perjalanan, dâpa' ka Mekkah, Sulaiman bin Yasar nèka tawaf, marè tawaf sa'i, pas marè sa'i, nyium Hajar Aswad. Nah, mereka lesso, kasarè, Pak. Dhimèn ta' patè ramè dâ' Mekkah. Marè nyium Hajar Aswad, ngampar sajâdâna otabâ surbana pas sarè. Lho, sarè nèka pas mèmpè, Pak, Sulaiman bin Yasar. Nah, nèka hebat orèng sè bisa ajâgâ mata. Sampè' Nabi Yusuf nèka heran, ghawo' nèka Sulaiman bin Yasar nèka dâteng dâlem mèmpè. Sulaiman bin Yasar nèka tèdung pas mèmpè, katèngal orèng ghânteng tèngghi, akhlakka bhâghus, bâuna ro'om. Bâuna ro'om. Pas atanya Sulaiman bin Yasar, "Panjhennengngan nèka pasèra panjhennengngan? Mè' cè' ghânteng." Pas ngoca', "Engko' rèya Nabi Yusuf. Engko' rèya Nabi Yusuf, Sulaiman bin Yasar." "Oh, panjhennengngan Nabi Yusuf. Masya Allah, kaulâ nèka salut kaulâ nèka. Dâ' carètana panjhennengngan bâdâ dâlem Al-Qur'an, panjhennengngan nèka kowat nolak ghudhâna ana'na rato." Dhâbu sanèka, Sulaiman bin Yasar. Maka Nabi Yusuf adhâbu, Enjâ'. Justru carètana kakè jâ sè lebbi hebat. Carètana kakè lebbi hebat daripada tang carèta. Ko' salut dâ' kakè jâ bisa nolak orèng raddhin sè aghudhâ dâ' kakè. Nèka, Pak. Sampè' Nabi Yusuf nèka dâteng dâlem mèmpè. Gawok nèka sè luar biasa nèka. Karena bisa ajâgâ pandangan matana. Maka napa sapanjhennengngan mon bisa ajâgâ mata ta' nèngghu sè haram sareng Allah, maka kaulâ sapanjhennengngan adalah termasuk orèng sè hebat. Nah, nèka terakhir nèka, bâdâ carèta polè nèka. Bâdâ carèta polè. Nah, nèka carèta nèka kèng ghâbây pelajaran nèka. Torè ètèro nèka. Dâteng kana' ngodâ dâ' ka ghuruna. Dâ' ka ghuruna. Pas ngoca' sanèka morèd nèka, santrèna. Mau apa? Kana' ngodâ nèka dâ' ka kiyaè nèka. Kiyaè, ghulâ nèka kana' ngodâ, Kiyaè. Nèka pèrengngaghi, Pak. Nèka tèro nèka. Nèka orèng hebat nèka. Nèka kèng ghâbây pelajaran carèta nèka. Dhâddhi kana' ngodâ dâteng dâ' ka kiyaè, pas ngoca', "Kiyaè," atanya sanèka, "Ghulâ nèka kana' ngodâ, ghulâ nèka ghi' ngodâ, Kiyaè. Bân ghulâ nèka senneng nèngalè orèng binè' neng jhâlân, orèng binè' sè raddhin, ghulâ senneng nèngalè, Kiyaè. Bân ghulâ ta' mampu nyegghâ sopajâ ta' nèngghu nèka ta' bisa, Kiyaè. Pastè bâdâ orèng binè' raddhin ghulâ jhelling, Kiyaè. Èjhelling bi' ghulâ nèka. Dâremma, Kiyaè, napa sè kodhu èkalako bi' ghulâ sopajâ ghulâ nèka bisa menghindari orèng binè' nèka, ta' nèngghu orèng binè' sè raddhin nèka?" Maka kiyaè nèka nèngalè dâ' kana' ngodâ nèka. Nèngalè, pas mara nèka, kiyaè nèka marèngè gelas, Pak, dâ' kana' ngodâ nèka. Ya, gelas, Bu, gelas. Ah, mara nèka parèngè susu. Gelas parèng susu, kiyaè nèka sampè' pol, sampè' nanca' nèka susu nèka. Sampè' pol. Ah, mara nèka kiyaè nèka ngoca' dâ' ka kana' ngodâ nèka. "Wis, satèya kakè moter ya, susu dâ' kèbâ, nglèbâtè pasar." Pasar kan bânnya' orèng, Pak. Moter neng pasar. Lah, kakè lèbât neng pasar jâ, jhâ' sampè' susu rèya dumpa. Jhâ' sampè' susu rèya dumpa. Kakè dâna' polè, ngèbâ susu rèya, jhâ' sampè' dumpa. Bân engko' noro'aghi kana' tang santrè rèya, soro noro' kakè. Soro noro' kakè, noro' bunte' kakè. Neng jhâlân, ya. Tapè mon sampè' susu jâ dumpa, maka tang santrè rèya engko' soro nopolèn kakè neng adâ'na orèng bânnya'. Dhâddhi jhâ' sampè' dumpa susu. Oh, ghi, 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 siap. Ampon. Akhèrra èkalako bi' kana' ngodâ nèka. Ngèbâ susu nèka. Laonan jhâlân nèka tako' dumpa. Terros èkèbâ nèka. Sampè' dâpa' dâ' adâ'na kiyaè polè. Sampè' dâpa' dâ' adâ'na kiyaè polè. Ampon. Nah, begitu dâpa', kiyaèna tanya dâ' kana' ngodâ ghellâ'. "Ghellâ' kakè neng jhâlân jâ tèngghu orèng binè' bârâmpa? Bârâmpa orèng binè' raddhin sè ètèngghu bi' kakè?" Maka èjâwâb bi' kana' ngodâ nèka, "Bhunten, Kiyaè. Kaulâ ta' nèngalè kana' binè' sama sakalè, Kiyaè. Ta' nèngalè kana' binè' sakalè kaulâ, Kiyaè. Karna kaulâ tako' gelas nèka, susu sè dâlem gelas nèka dumpa. Mon sampè' dumpa, Kiyaè, pas kaulâ ètokol bi' morèdda sampèyan nèka bâdâ neng adâ'na orèng bânnya'. Modus kaulâ, Kiyaè. Dhâddhi kaulâ ta' nèngalè kana' binè' sakalè kaulâ. Tè-ngatè kaulâ. Tako' dumpa susu nèka, bân tako' ètokol santrèna sampèyan." Yâ, kiyaè nèka ngoca', "Lah, mesthèna orèng mukmin jâ, mesthèna orèng Islam jâ, sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyak jârèya. Dhâddhi, tako' èpatodus ghu-lagghu neng arè kiyamat, mon ngalakonè maksiat. Orèng mukmin mon ngalakonè dhusa, maka ghu-lagghu bhâkal èpatodus bi' Allah bâdâ neng arè kiyamat, èsèksa bâdâ neng adâ'na orèng bânnya'. Loh, mesthèna nyak jârèya orèng mukmin jârèya." Dhâddhi mesthèna, kaulâ sareng panjhennengngan nèka, sebagai orèng mukmin, sebagai orèng Islam, nèka kodhu dhân bâdâ engko' mon sampè' maksiat, engko' ghu-lagghu èto mangkèn ka'dinto al-qiyamah lagi. Ayo, jâgâ pandangan mata, jhâ' sampè' nèngalè dhâ' ka sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sopajâ kos pajhât ka'dinto dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ, orèng sè salamet maso' dhâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malah moghâ kos pajhât bisa ngamallaghi èlmo sè ètarèma arè mangkèn. Amin ya rabbal alamin. Sopajâ dhâddhi èlmo sè manfaat, sopajâ dhâddhi èlmo sè barokah, sopajâ dhâddhi èlmo sè nyalamettaghi kaulâ sapanjhennengngan maso' dhâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, nèka sè bisa èsampèyaghi tadhâ' pangajiân arè mangkèn, nèka pembukaan, torè beristiqomah, ya, torè beristiqomah. Polè mon ngajhi nèka, Pak, niat apa saè, Pak? Niat apa saè? Jhâ' pamasa alèm, jhâ' pamasa bhâghus, ajhâ'. Jhâ' pamasa la bânnya' amal, ajhâ'. Romasa engko' rèya budhu, romasa engko' rèya jhubâ', romasa engko' rèya èna, romasa engko' rèya ta' andi' amal, sehingga semangat ngajhi, sehingga semangat ngalakonè ibadah. Mon kaulâ sapanjhennengngan niyatta bhâghus, maka Allah bhâkal nèngalè kaulâ sapanjhennengngan, maka bhâkal èghânjhâr, maka kaulâ sapanjhennengngan bhâkal andi' èlmo sè bânnya', èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat. Mon kaulâ sapanjhennengngan ngajhi nèka masalah alèm, ta' tamba èlmo kaulâ sapanjhennengngan, ta' tamba amal kaulâ sapanjhennengngan, karna Allah nèka ta' nèngalè dâ' dhahir kaulâ sapanjhennengngan, Pak. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Ta' nèngalè dâ' wajâna polana sè ghântheng, wajâna polana sè ghâghâ, sè raddhin, sè tèngghi, bhunten, ta' nèngalè dâ' dhunnya kaulâ sapanjhennengngan. Walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Tapè Allah ka'dinto nèngalè dâ' atè kaulâ sapanjhennengngan, bân nèngalè dâ' niyat kaulâ sapanjhennengngan. Mon niyat kaulâ sapanjhennengngan bhâghus, mon atè kaulâ sapanjhennengngan bhâghus, ta' romasa bhâghus, ta' romasa alèm, ta' romasa la pènter, ta' romasa bânnya' amal, maka kaulâ sapanjhennengngan bhâkal ètambâi amal, maka bhâkal ètambâi èlmo, maka èdhâddhiyâghi orèng sè bhâghus. Maka dhâ' ka'dinto, ayo jâgâ atè, niyat bhender, sopajâ ta' sia-sia ngajhi kaulâ sapanjhennengngan hadir dâ' majlis dâ' kamma bhâi, tata niyat, tata atè. Maka moghâ kaulâ sapanjhennengngan bisa ngamallaghi èlmo sè ètarèma arè mangkèn. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto, manabi bâdâ korang lebbina, bâdân kula sapora. Wa akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.